بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا أرمي واحدكم بدني آية الأحكام سلسلة ترين سورة البقرة ستيك ديوان أي واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان. مثل فشين ريك أرمي واحدك فواني آية إكلي جنبا حكم ترين سحرك تعارف أريبهوغا كلمة معنى كروي باي معنى تنادي شرعي غتون معنى كروي معنى تنادي كتيرة السيوركي أي حقيقة كموغا حقيقة تونو تنون تو مسألة دكا فريواه تو ترين السيورك باوت تكا أي كتيرين حقيقة كبا اتسا حقيقة كا نوا باي كنت تو واه كساو من ريغواني حصة كوف ميغتون أقول من كوري ديك فيلار دنا فانا فدين سيهوركي أقول من مي إيجكون ركّا تريوان أمور كوري فاوا أدي إكمل أقول من ميهكا لاعم في كم قوانم إين فروا كرمتكا أمور كوري فاوا एक जरिया इन देमफिरिंग दुरुकुरा कमुगा कुरान का बयान कुरा फासियो रखी शक्य विष्णे एगा हकीकत बाच ए अरगुन में तफसीर कुरो मिदा वाहद को मिदा आय मीगा एम्मे वरगद हेक्के गोतुगा हकीकत गोतुगा फुदे इमाम नववी रहिमहुल्लाह विदाल फवनी والصحيح أن السحر له حقيقة मिहुरिहा वाहकता उतरें बे सह रंगलो बाकी सिहुरकी एगा हकीकत बाच वबिही क़ता अल जुमहूर व अलैहि आम्मतुल उलमा ए उम्मत के जुमहूर इल्म रिंग रायकी इंकुरिंग साउंड ने फदें बाइक फारा ए हकीकत नूं कम विदाल फुरी बसफुल तकुं ए सिहुर मान कुरवे गोय सिहुर कम गब्बुने एच्चीगे हकीके नून बावत का निस्बत करे थी का बड़ा बेलवन है नमें स्मिदन ने माना का ए हकीकत वाह चक्कमा में दुगा पूरी दलील तो बड़ा साफ को सरीह को फिरने ए जुमहूर इल्म रिंग कंड अलवा बयान करा भगवत की वाले ही आम्मतुल उलमा इल्म रिंग आम बसफुल की ने बसफुल उम्मत वक़ाल अल-क़ुर्तुबी रहिमहुल्लाह इमाम क़ुर्तुबी विदाल फ़ावे ذهب أهل السنة إلى أن السحر ثابت وله حقيقة سنة جماعة के मज़हब की सिहर की साबित इच्चिक्कम एक माने की एक असर कुरान व सुन्नतों दलील कुरा साबित असर एक गवाह इच्चिक्कम वलहु हक़ीक़ा अदेगा हकीकत वाक़ वक़ाल अयضًا इहन तनक क़ुर्तुबी दाल फ़ा वइंदना अन्नहु हक़्क़ुन वलहु हक़ीक़तुन यख़्लुक़ु अल्लाहु इंदहा मा यशा एई एगा हकीकत वा कमेक्कमा मैं अल्लाह इराद कुरबा हालतिगा ए कलांग इराद कुरबा कामेक उफद्दवा का एई इंसान ने की बलितका मुसीबत जे पदें अद इंसान कुरा कंततकु अनेकुन्न गेल्लुवा फदें एइन कोम्मे गेल्लुमा की से मीहेग्गा गेच्चकुन जेहिकमुगा वेनमे से कोम्मे की सल्लाह गिजन फुला कुनोनी ए कलांग इराद कुरु बेरुम वाण कंततके मे उसूलुं एकम बस हिंग मुंदा ए मिकम की साबित वेगेंबा कमे एक तेरे बाय नुक्ता था और फाह कोल्ला कुरिदानी हेगो तुम आगुमने कियो मिदा आए एम साफ सरीह दलील की एक तेरे का वारद फावा एहनी हदीस ऐसे में आए तो आगुमन दलील कुरा दलील तो तेरेगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला में आयत का बयान कुरा फावा ए कियवा देवे एच्चे गोतो 10 कुरा एच्चे 10 को देवे एच्चे आदि 10 कुरमु रक्का तेरिवांजे एच्चिकम का बयान 10 कुरम ए कुफरकम का बयान कुफाच एमा 10 को देवे 10 कुरा ए 10 कुरम मनाए पावा 10 कुरम कुफरकम का एच्चे हकीकत का नुआन एबिस गोते नोना
mi war saaf ko agmana fenno ekkam mi ayatu hama ayakuga Allah subhanahu wa ta'ala mi ayatuga bayan kura fave wama hum bidarrin bihi min ahadin illa bi idnillah Allah ga izna fulay ko nuni emi on ebbes gellume mi ekanu devene minge bade kodde Allah subhanahu wa ta'ala ge irad fuluge terega istisna kurba hale fiwa miyako miyaka sihuran hadagen sihurun asaru nuwa gotam bang Allah irada nukurba halatega sihuruge nuba asaru anakaya jehene Allah subhanahu wa ta'ala miyaka sihuran hedikam ga vinemes sihurakun ena rakkatir kurban irada kura furjam sihurene kanuje ehen nuniya maslaki ege asaru anakaya kurme ehma Allah ga izna fulaya ko nuni gellumen nudevene basfulun ebe dehe kodde saaf ko benge istisna ekurba halat fiwa ehin halattoga ege zariyain anakonda gelluma kurmetla jehidaneka adhiya mayayekuga esihuruga zariyain yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi ege zariyain demafirin durkura ka Qur'an ka bayan kuraf emes ege ta'siren waakam gawar saafu haqiqati hame ayekuga كيت قرآن الله سبحانه وتعالى باول بافوا سورة الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد متانغا مهوريها فراتك نباكم سلامة ركاتكم يدي متانغا بيان قرآن ومن شر النفاثات في العقد گوج جهاگن گوش فمه اولے میہوں گے واہ کہ سحر ورنگ واہ اما سحر ورنگ sihuru ada hindu sihuru ke nubakam sihuru weringe nubakam man Allah hautu rakkatirkam e dennamuga maanen nonnane sihuru ga hagigate tasir nuwakum gawanam embima embe seba safwe sihuru ki hagigate wach mi Qur'an ga bay dalil sahih Bukhari ga ekelek faanu ge sanadun riwayat bafawa baswale mi aishtu faanu farapunu vidalwani an Aisha radhiyallahu anha qalat Aisha fan vidalwi suhira Rasulullah sallallahu alaihi sahara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulun min bani Zurayq yuqalu lahu Labid ibn al-A'sam Nabiy sallallahu alaihi wasallam mihaku firhanaku sihuru hediye ei banu Zurayq wanha ge miheke ene kiya namaki Labid ibn al-A'sam kiya yahudi ena hed sihuru gwaaka eki riwayat toga bayan ve asave khud nabiy sallallahu alaihi wasallam ege asar jehun kan eki riwayat takun sabit wegen asave mig asar utere bayan kura fani hatta kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu fa'ala ash-shay'a wama fa'ala ekalen fana baykan kan korabbe kama hifulu waruga ekan kan nukorabbenis ekalen fana ba hifulu baykan korab fa hunna kama ikhala ekalen fana ga tobi suluka tafawut asarta ke koriko warudo ngasa den astfan vidalwani edduwe ganwata edrega timan kamana arihuga ekalen fana inna wafa دعاء كربي الله سبحانه وتعالى ekam ekadek fan salama ko debat den aishtufan aryoga ekadek fan hadis kurebe ya aisha ash'arti anna allah aftani fima istaftaitu fihi timan kadek fano ekam allah ta hatuga dennevi kanta ekadange timan kadek fana fudda dibya fi kamga timan kadek fana fen wada ganave ekmane kimikam ga shifa ek gotuga allah subhanahu wa ta'ala timan kadek fana kankam angawa debba ekamuge shifa kamaku tanos ko debba den hadis kurabe atani rajulani timan kalefan ariha demihaku ay de firihna faqada indahu faqada ahaduhuma inda ra'si degetere ekaku timan kalefan ge fala kologa ishinde wadagat bola kologa ishinde wadagat wal akhiru inda rijli anekaku timan kalefan ge fala kologa fam kologa ishinde wadagat ekaku bola kologa anekaku fala kologa mide malaikatunga wadagen faqala ahaduhuma li sahibihi den egetere ekaku anekaya bunye ma waja rajul mi
මීහා ජීෆාවනි කොන් කමෙන් හෙయ్యේ එකලෙක් ෆාන් දුආ කරවීම එකලෙක් ෆානුගේ සලාමතට්ටක ඒ බලින් එකලෙක් ෆා රක්කාතර කොද්දොමට්ටක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆොනොවේ දෙ මලායිකතුන්වා قال مطبوب دين විදාළුවේ මත්බූබ් মানে কি مسحور එක එපාන ඒ සිහුර් ජීෆාවා සිහුර් ජීෆේ එකලෙක් ෆාන සිහුර් ගසර් ජීෆේ قال ومن طبه دين بني كاكو සිහුර් හෙදී قال لبيد بن الأعصم كي أميك قال في أي شيء دمرني كوتشك جاي سيور هدافوت كين سيور هدي قال في مشت ومشاطة دين مبناني أي إكليك فانون فناكول توركور بارو إكليك فانون فناكولون استريفلو نتيفاونا استري نجاعين هدافا وسيورك فنالون استري نجاعين هدافا وسيورك دين وجف طلع نخلة ذكر ادي مي كادور ركوگه مي එතුගේ දැන් අවගණ බොඩ මේ මානකුරනේ ෆුලෙෆිකම හිකිෆාව ඒගේ ෆිරිහෙන් රුකෙක්කම මෙතා මානකුර එක මානේ කාම කදුරු නාන එන්නමස් කදුරු නාන රුලෝගස් ෆුලෙෆිච්චි ඇසුරේ කන්නේ එක හිකිෆාව ෆුලෙප්පේ කොම සිච්චක මිනුනි දකියා ගන්නේ කොම සිච්චක අවගණ බොඩ මානකුරනේ මිතාංග එච්චෙන් හදාෆේ හො එච්ච බේනකෝ قال وأين هو اتهوري كنتاكو اسيور هذا كنتاكو تلاف قال في بئر ذروان كيا كيونو والوگه تريشه اتش دافوت سيور هذا دين فأتاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في ناس من أصحابه النبي صلى الله عليه وسلم كليك فان أصحابه كلون ترين بيكلون بيكا اكوغا جماعه كايكو هداف مزيكور والو كاريا وداغ فجاء فقال والو كاريا وداغ امبر عائشة فانري وداغ ميدالو يا عائشة كأن ماءها نقاعة الحناء يا عائشة فانه والوගේ فين هيوني هينا فك ميون අලාරුග هينا فك අලාෆ ඔන්නේති දෝණි ම ගිරවාලි බහොන්න කාල රැක්කුලාගේ ෆිනකේ والوගේ فين එගොත ෂේහුරි وكأن رؤوس نخلها رؤوس الشياطين والو كاريගේ හෙදිපා හොරි රුක් මේ කදොරු එරුක් හීව එරුකුගේ මතී කොළ හීවනි ෂයිතානක්ගේ බෝහෙන් قلت تمن دنيمه يا رسول الله اي الله رسوله افلا استخرجته ايتي كليغ فنيروبين منو هي اي لافيچ قال قد عافاني الله فكرهت أن أثير على الناس فيه شرا فأمر به فدفنت دين بدالوني حديث قرباني الله سبحانه وتعالى هم كشور تمن كلك فانوني ابلين سلام قرباف دين اي ولا مدوغا نوبا විශ්නුමෙක් نوبا කන්තත් එක්ක මිස්තකුන් තෙරේග එබුරගෙන් හංගාදානක වට්ටක තිවන් කලේක ෆානු එහා බොඩ එකම නූලුනි ගාගොතක මේ මානමෙ කුරේන දෙන් එච් නගා පෙච්චි වලලිකම ගාස් වාරිදුන් ඇස්සවේ සහී මුස්ලිම් රිවායත් ගාස්වනි فقلت يا رسول الله افلا احرقته اي الله رسوله කලේක ෆාන එච් අන්දවාලෙ විනම නුංගයේ නෝයි රිවා කරවා ෆෝනි විදාලවනි de riwayat ki sahha de riwayat ek mane ke kale faano echi me nerubba andalaba notanattalaba ke faano eha bod ekama nulupi Allah subhanahu wa taala kale faano shifa debba fawatiye adi kale faano echi andawale bi namo e basfulo ke murada ki ismi de riwayat ki sahha de riwayat فطلبت أن يخرجه ثم يحرقه والمراد إخراج السحر ekama idi wada gati echi nerubba echi andalash ميك مرادك إخراج السحر سحر نتال وده سحر إثر نيروم إك مانه إيه منداليس نيروس والوليس كم إسكوتو كون إيدي إيه أثر نتال ميك مرادك دين عايشتو فانو كهن رواية تجاس سوي فنزل رجل فاستخرجه فيه دين ميه كي والا فابا إيشك إدافع تنو كون نيرونه هذه الرواية تجاس وجد في الطلعة تمثالا من شمع تمثال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادي مي قدو ركوگه مي اتوغا
Nabiya sallallahu alaihi wasallam ge suraful kurayfa wakama bes ber riwayat toga kurha wakama ber riwayat waridun asave den adi ekalek faanu ge suraful kurha ekale eki tantana kashi jaha porikama tunu echi ara porikama ekay faanu අවහාර කොඳු මට්ටක හදාපා එච්ච මේච් දැන් එච්ච නෙරවි මේ ඒක ජහාෆාවා එච්චීත නට්ටුවා දැන් අදි ජිබ්‍රීල් ෆාන එකලේ ෆාන දස්කොත් දෙවි අල් මුඅව්විදතයිනි කුල් අඌදු බිරබ්බිල් ෆලක් කුල් අඌදු බිරබ්බින් නාස් මේ සූරත කියවමුන් එච්චි නට්ටොම් දියර කොම්මෙච්චස් නට්ටා ලීමා හිෆාලිම ෆුදෙවරක අසර එකලේ ෆාන හෂිකඩ උඳගු කුරාකම දියායකුග නට්ටාලුම අයකුග ලුයිකම් ෆාරකව ෆයිල් ලිබෙන් ලිබෙන් ගොස් එකේ ෆාන එක්කෝ රංගොල එක්කම වාරදින් අස් فكلما قرأ آية انحلت عقدة آية كم آية كيوا هيدوغا عقدة عقدة مكين اكل سيورة دو متكا كيوا فجهافن غت ايغه تبار غت كي جها غكن هدا ورچ ميچ وكل ما نزع عبرة ان كت لسال كم فارق وجد لها علما ايغه سوم اكلك فانو هشكولا وربودا مي تدوي وين احساس كرن جه ثم يجد بعدها راحه دين يفهوغا ان كومچ نට්ටාලු මයකුගා අශිකොල ලුයිකම රාහත් දිවුන් දියකම් මිතාංග මේ රිවායතුන් අගමන වර සාෆ් කුන් එබෙගේ හගීගී හාදිසායේ හිඟා ඒ හාදිසාගා එතන වඩාගතුමා එච්චෙන් හෝදුමා එච්චෙන් නෙරුමා එච්චෙන් නට්ටාලුමා ඒ මිහුරිහා කම කීවස් හගීගී හාදිසා තකෙක් මච්ච හිඟාපුරි කන්තත්තක් එහෙම මේ රිවායතුන් මෙදේහ කොද්දෙනි සිහරකි ඒ हकीकतकं एक है शक्के ने मिंबर साबितुआक हम में सही बुखारी वारिदों ऐसा हदीस बस पर इज्तनिबु सब अलमुबिकात हला कुरान में हफ़ाफ़ इंतिबाम दूर रकात निवास एक तरेगा शिरक गवा قال الشرك بالله والسحر फुर्तमान हदीस करे शिरक गवा हला कुरान बड़ते के हफ़ाफ़ गतुगा बयान करे फुर्तमा शिरक गवा दिन हदीस करे والسحر सिहर है तुम गवा नेबिमा ei hagigate nenge echekkam gawana boduwegen ba faafa ekkamuga sihuru legen nudias em deha koddeni echki hagigate ba ech hame hemme nabiy sallallahu alaihi wasallam e sihuru ge shifa gotuga bayan kura puri bay duataka bay kala mi farwat base be gotuga beenum kure bay taketige wahagatakum sebege hagigate ba ech hadis ka bayan pe gaswe man tasabbaha bi sab'i tamarati ajwa لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر هندونو اسكورا هوري اجوا قدر اي مدينه کے خاص قدر اي اجوا قدر کے حق قدر كافي ميهك ادو هك ظهركم ادي سحركم ابس اثر نقران اي مسيور ميهك جيفا وكمغانا مي شفاء نبوي بسفل غواردو غاسوا اجوا قدر هندونو اسكورا هوري حق قدر කාකම ගවානම එදුවගෙන සිහුරුම් අදි zaharakum asren nukan මෙතන මේ සල්ගොමෙන් ෆිලාවල ගුලේ නුක්තයකි හගීගතෙන් නෙන් එච්චකුම් ජෙහුනි මයින් සලාම වාක එච්ච කාක අවම නුජේනේ ඒ හගීගතේ වා එච්චකම් ගන්වාන එමිස් දෙහ කොද්දේ හගීගතේ වා එච්ච එම ખુલાසතුල් කලාම් ખુලාසා වාකයකි සිහුරකි හගීගතේ වා එච්චකම් කීත කුර්ආනු අදි නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් සුන්නතු වර රංගල අවගමන සාෆ්වේ ෆාලුවගේ හිඟෙජ්ජේ efo den algormen balalani messihora gulunguri bayin ehni hukum taka begoto ege tirega sehoro ungenumai sihora amal kurmai e sihoro hada mihage hukma begoto algormen den kuriya bahadak em furtaman sihoro ungenu sihoro daskurum ege hukuma ki kobat ilmuren tirega kurige basurto khilaf ho fade miga skumasar ke khilaf zikr kore faave kuris agon faah kore fade boda miga ekiki halat taka riayat kurwege bay bekalom ekiki basurto khilaf ko naqul kurwa fani jumhur figuring rayaki sunna jamaatu ke ilmuring jumhur figuring rayaki in ta'allum as-sihra wa ta'limuhu haram sihru unganna dinuma ki ei haram kamek ابن قدامة رحمه الله وذا فواني فإن تعلم السحر وتعليمه حرام لا نعلم فيه خلافا بين أهل العلم
sihuru ungenuma sihuru unganna dirun ei haram kameke mi kamuga khilafek wa kamuga ilmurin tere khilaf ekkamuga timan kalefan ei wadangen fennete ehma ekalefan nakuru kurawani ittifaqek sihuru ungenun sihuru unganna dirun ei aam musuluk balafiya haram kamek enamas mi haram kamge daraje ki kobat miha kufurwa daraja kametto nota miha kufurnu fasigwa daraja kametto nodiyam miha ecce daskura maqsadakun wata daskura ecce ge bawatum faregga e hukumat tafatu asane to daraja got ei haram kam be sebur eki daraja got ben haram kam ki egesaw miha murtadwa kan anebbe haram kam ki egesaw ngena fasika kabwa kan islamunge taraha ga hure islam kam beru no ena fasika ka vede adi islam kam beru sebede ekam dehalatu ge sei haram kam en ben haram kam egeso me murtad duwede anebbe haram kan ena murtad denno ena fasika behema sihuru ei ungenuma uganna dirun ei haram kam ekkam ga vidalu faden e vidalu wani ei kon darajege kametto egeso me millatum beru wedane to nuwata nuwana to nuniyam kun halatek to beruwani kun halatek to beru nuwa efa vidalu wani sihuru ga hada ecche ena daskura echen e kufuruge bahe kufuruge amale kamuga wa nama nuwata e ecche ei ungenu nuwata unganna dirun ei hudda kamekkamang ena deke nama efad halategga eneki kafirke ei sihuru ungenu haram kura bani kon echen hudda kurumaki midenne mana kufuruge amale kufuruge bahe ena punanjeni ena kienjeni ena ungenenjeni ena kuranje kamaki kufuruge amalekkam goifa ekan ei huddakam ekkamang ena bunakam vejjam man Allah haram kurafa kamen ena huddakam dekeni ehme me exam perigen shari hukumakashe ena inkar kurani ehme e aqida ga sobun ekam ga sobun ena kafirwane ehen nuni ekura amalaki ei millatum beruwa darajage kufuruge amalek kamuga nuwa nama ena efad aqida nennam ena wani fasika kas ei haram kam karagati de midan wa umra bedehe godde mi kura amaluge bawatun e bohore kan darajaga tafat kommeska tafawtake mi hun kura kantatto terege e bohunnakan huriha kamebes haram kamekkam ga uma ekugas haram kamuge darajaga midan neven tafawte bohunnek qala al imam ash-shafi'i rahimahullah shafi'i fan vidal wani in idha ta'allama as-sihra qila lahu sif lana sihrak ena sihuru daskoffikam gawana ama aharmen ena gatuga bunaniye kadeti daskuri sihure aharmenna kiyadesh mane ki sifa koddesh konkame koche kiyevi koji daskuri den ena kiyade kiyadinumuga fa in wasifa ma yastawjibu al-kufra ena kiyade kiyadinumun kufruwa zaatuge kamek ena kurikaman algum nengijjiya esaum fedigen ei misalaka babeluga ahulwarin hedikala sihur ei mi taritaka falakutaka amejjige honna tantam bala ejjige asaru kainatuga waakam i'tiqadu kura echen ena daskofikam gawanam ei kufur ehmeje halatuga ena kufur waakam aharum buran wa in kana la yujibu al kufra ena ekur daskuri echku kufur wajib wa zatu kamekkam ganwanama ena fa in i'taqada ibahatahu fa huwa kafirun wajib wa in kana la yujibu al kufra fa in i'taqada ibahatahu فهو كافر والا فلا دين onnani ishara hukuma ena inkar kurun ei haram kame noon kama wata ei hudda kame kama ena qabul kura kama gawanama e hukuma ena inkar kurima ena kafarana e nooni ena kufre nuwane e amalaki ibahatu ke amal idaraja ke amal ekam ga nuwana qala an-nawawi rahimahullah wa huwa yatakallam an as-sihr sihra bihi kutubadakum nawawi imam bidala fawani وأما تعلمه وتعليمه فحرام فإن تضمن ما يقضي الكفر كفر وإلا فلا فه سيهور أنجنو ما يعنى دينو مكي حرام كمك إيه ترين كفر وذاته عملك باهك إنا كفيكم قوانا ما يسام عنا مرتد وانا إيه نوني إنا واني فاسية كشيما ميغا دي درجة كنتت أولئك أقومنا مي إنجم ميدان يبص فلتك أبو حيان ودار الفواني وأما حكم السحر فما كان منه يعظم به غير الله من الكواكب سحر بتريك الله سبحانه وتعالى فيها إهم فراتك التعظيم كره مثالك فلكتك
me gurahataka madikilamataka me go sekeke nakettaka echi makkon hita shaytana makkon hita mibawtu kankan qurankam go anama ei efada biho kafarwana kam ei ijma' masalek egane be shakki allah fi ahim faratak alkon kurum ekalaga fi ahim faratakum waagedun ekankan ei kufuru ge terege himenekam لا يحل تعليمه ولا العمل بفدئ تذكر أديتك عمل كرم حلال وجنوي وكذا ما قصد بتعلمه سفك الدماء والتفريق بين الزوجين أديتك ونجنمك مقصدك دم فيرن دركور ماي ميستكون تريجا عداوة تريكما ليه هو كم غوانا أي حرام بجنبا كمك نمس ඒක terega kufuru ga amale kurin iswedi daraja kam nuhimene kam gwana me harankam ge daraja ga onnane emiyo ge halatuga wegen dani fas wamma idha kana la ya'lam min shay' min dhalik bal yahtamil fa adh-dhahir annahu la yahillu ta'allumu wal 'amalu bi ifada kam faalako fenna nekkam gwana ifada kam ekkam ihtimal kurum kam ga winemes ifada halate ge emiye ge maccan ei kafarekkam ge hukum kana nelidana ennames ifada halatuga e ungenu mai unganna dilun ei halal wegen baane kamennunk e min nakulta ilmuren farapplum bardun asawani ege bawettakai sihuro gotuga nankiye taketige bawetta tafatum ge sabum الشيخ سليمان بن عبد الوهاب رحمه الله بيان كرافا وقد نص أحمد أنه يكفر بتعلمه وتعليمه ما أحمد رحمه الله بيان كرافا وكما سihur unganna dirun ei ege so miha kufur wegen dana kamekka ege terega isse bayan vediya daliltan adiki qur'an ka allah subhanahu wa ta'ala agmen ayat tafsir kuram bida ayen ei wattaba'u ma tadlu ash-shayatin ala mulki sulaiman wa ma kafara sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra mitanga henekam shaytanun kafaruye emi mistakuna sihur unganna din kabatta em ayat ka sori nasu hebede kodde sihuru hada miha ei sihuru unganna de miha ei adu ungene miha ei kufuruge amalekkan ena ekuran dalon kurin denne pade miga mi tafatu mi annani bay mihun e sihura ge bawatto gotuga himana etti wara fulawumuge sawbun ege terega kufuruge midennevi maana ga nuhimene bay kala nuba kankan neggani kan kambes ege terega himana e nuniyam shaytana kiben waage duma allah ge sufurutaka ihanati kon hituma adi eki nakettaka eki taritaka handa miccehim waage di ejjege me hottuntaka maneki haraka kurunga dimaw eki kantattas kainatuge tasirutaka me asar kuraka maddekigen kura ebbes echen ya medugas ebbes me shakken nukuran ei kufuru kama de terek ehma ei miga bawetta tafatuati hagiyatuga mi aam hukumga ilmurin tere kumasarege ekege basfulta waridun aso ibn hajar rahimahullah idala fawani fa inna zahiraha mi ayatun emihu sihuru ganmo sobun kafir riwaga bayan ko fatum fa inna zahiraha mi ayatuge berburun saaf ko fennonge maane ki annahum kafaru bidhalik emihun ege sobun wani kafir fe ولا يكفر بتعليم الشيء إلا وذلك الشيء كفر اتشن ungenigen miho kufur nuwane etchen ei kufur wazatu etchekkamuga kandenneli ehmema e etche ungenun ei kufur ebunum de kodde siure kufur ekkan saaf hama hemme bi ayatu ko bayan kurafa ane nukta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula inma nahnu fitnatun fala takfur edebe kalun e ungannawa dibba kamuga nuwe timammen wa kan kashwari tibame un imtihana kurmattaka fonuwe bayekkamuge mi ungenigen kademen kafir nuwashe bidalo fanuni memme seba sariya qur'an ge de kodde e unganumuge saw miha kufur wegen danek ane dalil ki hum ayatun nege dalil ay wa ta'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum emihun ungeni daskurani emihun ebbes halega faada bane shenune huriya halatagga semihun bane gellume duniyega soti gellume ukhrawi hayatga soti gellume ehmima ebbes faada en e duniyega sukhrawi hayatuga nuwane mulin saaf gelluma kurmatilanje kanka ei kandege man allah aran kurwa bawa ege saw miha gelluma halakan illa lakankan ei miha deenum beru wada pada narakaga daima onnan jehidane kantettek embima khulasa ke sihuru ungenun sihuru unganna dirun ei
haram begin ba kamekkan adi egi terega ilmurin baswata kabbala ro ei kufuru ge amalek agumana war saaf ko ebe enge miden ne baatuge siuredun siur ungenu unganna dunu ei kufuru ge amalek nabi sallallahu alaihi wasallam hadis qur'an man ta'allama shay'an min as-sihri qalilan kana aw kathiran sihuru ge tereng echen ungenijje miha ei kuda member ekkam gaves tuwada gina member ekkam gawinemes ena e ungenuni kuda madu member ekkam gawinemes gina member ekkam gawinemes kana akhiru ahdihi min Allah ei Allah subhanahu wa taala ena detere goin ahudoge emme nime hisabe mane ke Allah subhanahu wa taala ya ena deterega ebbes kala ahude nete ek mane ki islam kamuge ahudun iman kamuge ahudun ena beruwegen da hisabe gulun kende hisabe ei sihuruge tereng ena eccem ungenicche kamuge awanama ei madu ecche kamuge aves gine ecche kamuge aves e ugene hisabe ei Allah subhanahu wa ta'ala ena oen huriha ahudu kashore kende hisab yahudu kashore kenike nudane ene islam ekkamuge tawhiduge mativeri kalima ena gatugo obba man Allah ahudu gotun kenike nudane gulume එහෙම එකලාංගය ඔයෙන් එම්මෙ ෆහුගේ ගුළුන් ඒන කෙණිගෙන් දා හිසාබ කියන මිල්ලතුන් බේරවා හිසාබ එහෙම සිවුරු උගෙන මේ මෙසෙ බදේ කොද්දේ ඒ කුෆරුගේ අමලෙක්කම එහෙම මේ හගීගතුග මිතාංග මේ අවගමෙන් මේ දන්නවාලම් බේ නුක්තා කිදින් දෙන් ආම්මුක මේහුන් මේ හුද්දකම විදාලවා හාලත්තෝගා මේ බයන් කරවණි මිසාලක algon men mes midakkani sihuru gawa mihun as sihuru dekkima sagum nebenge by far ai sihurek enut ei sihurekkan e hadafuri kon etchekkan ebe fulum vidalwani ege hagige ei miha rakka teriwane goy ekan denegatu mattaka eya behegotun kiyagennun heye engeni ehma e maqsaduga ege hagige denegatumoge maqsaduga ilmi gotun echen e kihine ba kamekkan hodumuge beenumuga echen ekankan egotan hodun ei kufren nune ei awgamana fene hama waragina sunnatuge ilmuwarin datta mehunane bayan kurwa mifade migotere misfi mekankan kurani mege farwaye ki mi mikam salame bane mihenne emmenna kannege sihoren hada futtaka se sihorekkam ekam sihora enun eksa wakikuram megeni e ekama be maulumat hodagenne ekam agon gabu kuratuga sihora be maulumat ekanka mistakun kurage ammukon enguma adi sihuru hedu mattaka sihuru ugenuma sihuru wari gotun sihuru daskuruma ei tafa dekama ei algonmen sihura be maulumat qur'an ka bayan kura free maulumat hadis ka bayan kura free maulumat ugene ekan algonmen nujehe shaytana kiban wage deka algonmen nujehe esormenge nantakya algonmen nujehe me 40 tusne fennuwara hunna algonmen nujehe 40 tuswenden ekeheri tanekka andiri tanekka mihunna wakin uleka algonmen nujehe වියානුද ෆාහිෂ අමලෙක් කුරාක සිවුරුරේක බුමට්ටක සිවුරු දස්කුරු මට්ටක අම්මුක මිහුන් කුරන් සරුතු කුරා කංක මිහුන්නනි 40 තුස් නමාදන කොමුරු 40 තෝ හිනාතෝ හිරනු එහුරු අදි ඒනාගේ මහරමුගේ තෙරෙන් ගෑත්තිමාගේ මීහක බදඛලාගේ අමලෙ හිඟු බුර්ති වියානුද ෆාහිෂ කංකම් කුරන්ජේ නමාදක් ඒනා එරිකමුග වේනෙමසේන වුදු කුරාකම් හුද්දෙන් නොවේ ජමාතන් ඒනා අයස් ඉරවරා ගඩේ ඉරෝස්සේ ගඩේ ඉරාදිමේ සජිදකො ඉරාදිමේ රුකූකො ebbe secche gayanula irora gadiga hunna nikana bar kantata kena kurang ebeje sihuru ungeni daskon e sihurang ena henu mattaka ema ekfada kankama ki kufuroi em algon menda bes mihar me egenita mikala kankam me kuran ebeje hekan sihuru wariya sihuru eko mattaka em egutan e sihura be maulumat engun ei kufren none em baype kalon sihuru daskuru muge maanage terega mikankam bes waddawati e vidalwoni amusulukum balafiyam sihuru ongenun ei manaka benu nekam agumetenwani mi qur'anuga sunnatuga bayan kurwa ba sihuru daskurumuge murade none adi mi mihun hadanu hada mihun qur'anu bakan kan agumenna engumaki ei ebe salega enu bakan kan agumenna araganna kan nuji agumenna mengeni e ne qur'anu bakan mekkan ena lefer nu ba etchekan ena elifur etchen ei shaytana ga wagi hoden lefa etchek ena qurhafa etcheki ei sihuruga baawette utere himene etchek ei faharek gaves sihuru daskuruma sihuru ungenuma sihuru unganna tinumuge muraduge terega himene kamennu mifada haletten ei mege tereg istisnawana halen ei rakka terive mattaka algon men eba jehe dene gannan kobakan mega sihur kobakan sihur non kine miyun kofuna kantak paragine para
argumen terega eki baave baawatu gecche lievi ge terega rakka kurave gega waqtaanu godu ajehi ei coach ekka neengi by far aage daruga aage ka nodeve komme gadiye irwor badanje egadi egege ga faseha viha gota mihun dani gegega anghenu viha gota deveni waki gadiyegga egege manima waki gadiyegga ege hiya kurun eme fortam wakar nagar irwor badanje em fortam bingalar irwor badanje em gos ekege baawor adi simenti gara futtakas gege imaratan wen ele me taritaka echchige dawruma mikanka nubale ennodu odifaaru adi balam vekas diyor bodu vekas balam bi faratu madu vekas muusun nagalu vekas no bele masbana gadiyega nuni masbana mah tunu agota nuni awhundu ki mama kondu body sawa kaga me ena ben doni ena balam vegen ratugo mudimbe karehi mudimbeve odi balane dohen eben heye rangalu dohe ekam baladi gar timanne bune mudimbe bala puni mi aharuga doni baran kamda oti emme dohe aharaku tinsideg fastostu sonneruga maris kalanga hadratun rizqodu mattaka odi ebbaran kamda emme dohe non den kommogote be sehar edu nubelijja manaka annahar dohe den oti yawenne ti anek nenno tem comments baran jene edu den by faran irumati faratuga banna doni holugu faratanga bala ennunto ei sida edimala algume ratuge faratuga banna odi ratuge rayitu vekalun kondu alagen kandu alagen dawmun gos ane faratanga bala hama sida me kamberiya puna dimal kukula halache katila tohimaccha ukanje janawaruna shaytanuna qurban kuranje tawhidul kalima farhandaralle burikolle ikala baawar kufuru gamal to kuro medani mi hagigatuga vesmi adinu millatun beru azatuga bodati kantat mikala kanka algumanna engen jehni ei nuba kantat takkan en algumen durwe rakka terumatta irat kurbe annafta algumen shiurada miha be macchen hori sharai hukum adi hedum gori ehni bay masat ka be tu hada kalan hada wa subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.